In pedana per la società Ginnastica Ritmica Padova, Greitari Iana.